Mizoram Today channel clear to ten zavine che bay ule kong in he channel hi lo subscribe pa min lo clear section turin ka so ma che lom thu soina tun hnaya no te khong ai thlak tak pathian he na cholta a thi nuwa hur sual na manga khoi chiat nge ni adam doi thiam ten an mu chhuat chung changa Mizoram mi pui abi kin nu ho fate te nei te phei chu kan na tlanga kan chi aya ni he thil hi Mizoram thil thleng ngai mong lo ani awangin Mizo mi pui nol pui poin mut mo nar mo a kan nei ani kan police chuan tak tak ten medical report atangin suwa moto in FIR an jiak luta ngor taka an chui nuwa kein pu dot nein FIR ka the lut ve boka he thil run thlak taka hian thu khat vua in Mizo mi pui kan tang tlang ani kan no te in tom tan ro rel na dika theina na Mizo mi pui ten thei top kan chhuwa lai hian mimal taka lom thu soi du kaneya tin he thil hi Ebenezer Medical Center a thok tele police ti lawa chuan no te thi laia doctor deu ti hril ma sak ber kani a kha mini atanga ne min ni thum thla som sang ni som ni pani thleng khan kan no te in tom le mi puitan mong vomba ang sekin kala phe ani ama saberin Ebenezer Medical Center a thok tu chik taka andam lo ena atul anga police ril hrenghal te lom thu ka hrila team kan no te in tom tia ka phua ka thian te ka kalna apianga ron thok chuak ve zel te chunga ka thinlung takin lom thu ka soya dan lam thiam thuron min petu zong zong te in chunga kalom em Mizoram hun tin atanga ka hmalak na min thlop thu min ron hrila chak tak le huai taka ka din zel theina na min tong tai sak tu te chunga lom thu ka soi boka atop bera chuan puzon nei laya IGP PHQ hena he thil hi ngun taka ngei tu a huai sen taka ma ala ka wangin Mizoram mi pui ai o in lom thu ka soi tak meu ani police te a rin hang hat phot turin Mizo mi pui ka nge na police te nu chui ti boi thei emo thil sual tia pu te chunga tongkam tla hol mang lo turin ka ngen boka pu chau an la ni ti hrenengila tin thil thleng a omin social media thu thang leng wak awangin the dual lo ila social media le kan mi mal ngei dan lo angin thil akal thei ti hrengang u Mizo in awang ngotin ka mangai cheu